Perang Badar niku Nabi diikuti 313 sahabat. Nggih pinten? 313 sahabat. Sing tiyang kafir niku 1000. Berarti kinten-kinten nggih 1/3 karena kalau anggap aja 300 kan kalau 1000 kan 3 kali lipatane tiyang nopo? Kafir. Terus sahabat muhajirin namung sekitar 60. Namung pinten? 60. Selain itu sahabat Ansor. Dari sahabat Ansor sekitar 240 sekian, pinten? 240 ya, karena muhajirin hanya pinten? 60. Ini rungokno ya. Mulane iman niku ora mung itikaf ning masjid ning mboten ya. Sampeyan itikaf terus ngontak ngantuk ora jelas. Tapi lumayan gelem moro-moro. Gelem moro napa? Masjid. Kula tak cerita ya, terus kula wingi pas khole bapak nggih maca perang Badar, terus kula sakniki nggih maca tentang perang Badar lewat hadis sahih. Di kitab sing terkenal teng ngene sirah niku kalih. Ngene niku sirahnya Ibnu Ishaq. Di ora ana kitab sirah kecuali nginduk teng Ibnu Ishaq. Kula gak ada kitab jenis Sirah Ibnu Ishaq. Kemudian ada kitab-kitab kecil kados Khulasan Nurul Yakin sing diajarkan di madrasah-madrasah itu ada jilid 1, jilid 2. Niku dikarang kalian tiang namanya Umar bin Jabbar, ini Umar bin Jabbar Al-Khayyat. Niku tiang Kebumen, tapi buatan ngapak-ngapak, buatan Kebumen ngapak-ngapak. Niku tiang alim, menteri pendidikan Arab Saudi. Menteri pendidikan Arab Saudi, tiang alim alama, nggih koncone buyut-buyute guru kula, utawi buyut-buyut kula. Mekah niku menang pemerintahane Wahabi, terus wong-wong sing rondok-rondok Sunni tenanan niku kok usir. Termasuk Umar bin Jabbar. Akhirnya melarikan diri teng Indonesia. Niku uripe teng Kebumen. Jadi Kebumen itu nanti digeni tiyang alim sinten Umar. Nah, termasuk barengane niku Pak Budi, bapake Mbah Abdul Qadir Putih Kudus. Nah, niku bapake riyen derek Melayu pas teng Putih. Bareng sinten Umar bin Jabbar. Abdul Qadir Kudus itu termasuk pondok Quran sing sakniki ada putra Gus Abdul, Gus Basit, ana Gus Abdul. Riyen nate napa dadi garwane bunyai kula. Terus Furqah, terus garwane Angsal Bahmun, Abdul Qadir urip malih teng Kudus. Terus Indonesia niku mulai riyen barokah, wong alim-alim sing keplayu niki mulai Indonesia. Terus aku langsung roh niku apa dipakani klanteng opo piye ning Kebumen niku mesine ya ora doyan. Nah niku dan sampean ngerti nggih, terus nak ngenang Ramadan niku nang perang Badar nggih. Terus ora ana barokah perang kaya perang Badar, mergo didamel penanggalan Quran. Mulane ngerti tawasul niku napa? Tawasal Nabi Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah napa bi ahlil badri ya Allah. Terus tawasul niku paling mandi kalian ashab Badr. Sampai kula niku nyetak gadah catatan piyambak diwanu ahlil Badr, orang-orang yang ikut perang Badar. Kula duwe catatan sak jeneng-jenenge. Termasuk sak alime Imam Bukhari niku ada satu bab yang di situ beliau menyebut nama-nama orang yang terlibat perang Badar. Nanti sekilas saya bacakan. Saking beliau tabarruk dengan orang-orang yang terlibat atau yang ikut dalam perang Badar. Kalau terang ya. Terus mungkin kembali ke ulumul Quran. Ini ruang awas nak salah. Ulumul Quran yang dikatakan Quran itu kalamullah al-qadim. Ini sing bedakno kita be Mu'tazilah. Kalame Allah Taala niku qadim. Qadim ku maknane ora ana awale, berarti sekunane kuno. Nah kalame Allah cara ahli sunnah wal jamaah niku madlule ilmu. Awas mesti nak keliru kuarit ya. Kalame Allah iku madlule ilmu. Ilmu maknane roh, roh iku pirsa. Jadi misalnya aku muni ngene. Zaidun qaimun. Rumakna Zaidun qaimun, bahwa Zaid itu berdiri. Ketika Zaid nyata-nyata berdiri, itu namanya urusannya Zaid. Artinya urusannya Zaid itu ya Zaid memang berdiri. Nah, itu urusannya Zaid. Fakta Zaid berdiri itu urusannya Zaid.
Tapi ketika saya mengatakan Zaidun qaimun berarti paling mesti adalah saya tahu kalau Zaid itu berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu madrulnya sama. Sampai mengatakan Zaidun qaimun karena tahu kalau Zaidun qaimun. Sehingga cara maknani ahli sunnah kalamu ya ilmu kalamu ilmu. Karena kalamnya Allah bila harfin wala sautin, karena kalamnya Allah tidak usah huruf, tidak usah suara. Lalu kenapa itu dikatakan kalam? Karena madlulnya ilmu pasti kalam. Madlulnya ilmu itu pasti kalam. Yaitu tadi kalau saya tahu Zaid itu berdiri, mbok saya ngomong tidak ngomong, pasti lisanul hal saya itu mengatakan Zaid itu berdiri. Hanya ini jelimet. Nah, cara Mu'tazilah ora, Quran itu hadis anyar deh. Jadi Allah itu ngereaksi Nabi ning gone Mekah utawa zaman Nabi Musa itu terbarukan. Alasannya Mu'tazilah ya rada masuk akal iki geblek. Gebleke ngene dari Mu'tazilah, Quran itu bakas Abu Lahab itu anyar. Perang Uhud anyar. Berarti Allah memberi komen niku yo ngenteni ana perang Uhud lagi Allah komen. Paham ya? Mergo sing dikomeni barang anyar berarti kalame yo anyar. Cara pikirannya sinten? Nah, Mu'tazilah itu didukung Khalifah Ma'mun terus jadi gerakan masalah. Sing randarani Quran hadis di penjara termasuk Ahmad bin Hanbal macam-macam. Ini ngono saya mau awas kena ora. Biasane wong khusuk ucap pahaman ngono ora gelem. Kepingine ku nak maca sahur, maca ngene swarga. Bar asar maca ngene nganti suruh swarga. Mulane tak lawan tenan. Bener ngono terus. Sesuk Quran ora kanggo Quran di Badar ora kanggo, Uhud ora kanggo, sing kanggo wiridan barasar sampai maghrib swarga. Ya untuk barang mesti kok ora teko swarga to. Enteni ae maghrib. Awas kena niat temu. Yo tapi kudu ono kiai sing model ngono, yo ono sing nglawan kados kula, dadi ben macam-macam tuh. Gitu. Tapi nek sampean takok sing mirip Quran kula, Quran bakas perang Uhud, perang apa? Badar macam-macam. Lah nek Quran ngono tok berarti setengah lempir. Ilinge Allah asar sampai isya swarga. Wis sedekah wal azim. Ora usah 30 apa? Jus. Ana-ana. Wis ngono ya. Saiki sesuk dina apa, Mas? Coba. Sesuk dina apa? Senin ya, yakin. Nah niki awas ya. Sing gawe dina Senin misalnya aku, sing nerbitno srengenge ya aku. Dan saya tahu betul nggak akan ada yang bisa menghalangi kekuasaan saya. Terus aku saiki ngomong, mau sesuk Senin itu jam 5.45 srengenge terbit kawetan. Engko jam 5.30 surup ning kulon. Sekarang omongan saya dengan kejadian itu harus bareng apa boleh sebelumnya? Kalau saya adalah pengatur semuanya, boleh sebelumnya. Karena Allah itu yang mengatur nanti Abu Lahab kafir, juga yang mengatur bahwa Rasulullah itu lahir di Mekah, Madinah, kemudian perang Badar. Allah yang menentukan itu semua, sehingga nggak masalah kalau Allah komennya dulu sebelum terjadi. Toh nanti akan terjadi ala wifki kalami sesuai ilmunya Allah, sesuai kalamnya. Nah Mu'tazilah cara berpikir geblek. Wong terjadi kok wis diomongno. Iku apa-apanan angger ngomongno barang hadis ya omongane. Lha iku gobloke Mu'tazilah. Alhamdulillah sing anut yo kok akeh. Nah iku mergo goblok ketemu goblok. Wes goblok maksa wong yo kon goblok. Termasuk Ahmad Rahman dipaksa kon goblok kon darani Quran iku hadis. Kowe ora usah dipaksa, wes goblok berarti. Siapa dipaksa? Wong wis goblok. Jadi pentingnya tak terang, jadi khas ahli sunnah darani kalam Allah iku kodim, meskipun sing dikomentari kadang barang hadis koyok mati ini Abu Lahab, Abu Jahal. Iku koyok aku misalnya komen sesuk srengenge kawetan moro ngulon, mesti terjadi seperti itu karena nggak ada yang bisa merubah srengenge kecuali Allah. Sing ngendikan Allah. Berarti Allah boleh ngendikan barang apa terjadi ila yaumil qiyamah, oleh ngendikan fi azalil azal zaman azal. Paham ya? Sehingga ahli sunnah berkeyakinan kalam Allah tetap qadim meskipun madlulnya yang dikomentari itu hadis. Jadi ora ana hubungane. Tapi cara Mu'tazilah ora wong sing dikomeni hadis yo kalame melok
Jadi